Йылпумъяське эшшо одӥгез ар. Ортчем 12 толэзьёслы йылпумъянъёс курисько. Котькудӥз та нуналъёсы кыӵе ке валантэм мылкыд луэ. Ӵемысь кылъёс но шедьтыны уг лу со мылкыдъёсты валэктыны. Ӵапак таӵе дыръёсы вожъяськыса учконо пиналъёс шоры. Соос понна ваньмыз валамон. Вуэ Выль ар, соин ӵош каникулъёс, Выль ар кузьымъёс, ческыт зынэн бичатэсь вож кыз. Ӵапак та арня вискын шаерысь вань школаосын Выль арлы сӥзем шулдыръяськонъёс ортчизы. Нош шуг улон югдуре сюрем. Сирота но элексей пиналъёс циркын ортчем Выль ар адӟытонэ ӧтёнъёс басьтӥзы. Тужгес но устоосыз Кремле, кунысь валтӥсь ёлкае вуылӥзы. Эшшо ватсалом на. Туэ Выль ар кузьымъёслы миллион но ӝыны манет висъямын вал. Берло кык арзэ шуг улон югдуре сюрем, коньдонлы ёрмись но трос пинал будэтӥсь семьяослы кузьым ӧз висъяськылы вал. Туэ ческыт саламъёс вань пиналъёс кие вуизы, оскытӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Анастасия Муталенко, Александр Свинин, Ярослав Семёнов, Анатолий Строков, Михаил Хомич. Выль адямиос Удмуртилэн асьмелэн улонамы пыризы кошкись арын. Кошкись ар Удмуртия понна зэм но трос воштӥськонъёс вайиз. 4-тӥ оштолэзе Владимир Путин элькунэн кивалтыны выль адямиез юнматӥз. Александр Бречалов соин тодматскем бере ик нырысь быдэстоно ужпумъёсты пусйиз. Бюджетысь коньдонэз валтӥсь кулэяськонъёслы гинэ кутыны кулэ. Бӧрысь но али но та юан валтӥсез, сое чакласа ик кутэмын вуоно арлы элькунлэн коньдон ужкагазэз. Выль кивалтӥсь чурыт сямзэ нырысетӥ кенешонъёсын ик возьматӥз. Соос кабинетъёсын ортчыны кулэ ӧвӧл, шугъяськонъёсты интыосын сэрттоно шуэмын. Чурыт куронъёс кивалтӥсьёслы но: ужамзы уг кельшы ке, ватытэк кильтыръяськонъёстэк верамын, тӥ милемлы уд тупаське. Но когда критика объективная, ну, разговоров быть никаких не может. Вот мы утро сегодня начали с господином Русиновым, с главой муниципального Лохвинский район. Результатом, значит, нашего общения просьба об отставке. Воштэмын бадӟым люкетэз азьвыл министръёслэн элькун кивалтэтлэн тӧроез. Соин ӵош выль кивалтӥсь адямилыко луэмзэ трос учыръёсын возьматӥз. Со сярысь туж яркыт вера Брангуртысь песянайёсын пумиськон. Если вопросы какие-то, критика, звоните, пишите, буду прислушиваться. Нету критики, нет. Да ладно. Удмуртие чылкак выль адӟонэн кивалтӥсь вуиз шуыса, бӧрысь инаугурация ортчем бере ини вералозы. Бречаловлэн сётэм интервьюосыз но, мерлыко сайтъёсын гожъямъёсыз но, оглом шаермес азинтыны чаклам ӧръёс но. Кыл сётӥсько. Удмурт Элькун тӧролэсь ужескотъёссэ быдэсъякум. Адямилэсь но кунмуртлэсь эрикрадъёссэ но эрикъёссэ гажаны но утьыны. Россия Федерацилэсь кункатсэ, федерал катъёсты, Удмурт Элькун кункатэз но Удмурт Элькун катъёсты быдэсъяны но утьыны. Ортчись ар шаерын улӥсьёслэн тодэ ваёнъёсазы кылёз федерал кивалтӥсьёслэн дорамы вуылэменызы но. Нырысь ик пусъёно, дыр, Владимир Путин сярысь. Президент Чапаев ураме ветлэм сяна, Калашников концернын машиностроительёслэн кенешенызы пумиськон ортчиз. Пусъемын вал, обороная ужась предприятиослы нуналлы быдэ кулэ луись продукци но поттоно. Бӧрысь дорамы вуылӥзы Кун Думалэн тӧроез Вячеслав Володин. Бюджет предприятия предполагает обсуждение, ещё раз подчеркну, и межбюджетных отношений, и, соответственно, выделение бюджетных кредитов. Ну и мы, хорошо то, что сейчас вот в рамках региональной недели посетили Удмуртию, у всех у нас будет понимание, какая бюджетная обеспеченность, с какими вызовами сталкивается регион. Нош тазалыкез утёнъя министрлэн вуылэмез бӧрсьы Удмуртиысь мобильной эмцентръёслэн ужзы сярысь быдэс кун тодӥз. Табере та ужан амалэз мукет улосъёс но кутозы. Нош оглом верано ке, туэ ар шаермы понна бугрес вал. Быдэс Удмуртиез огазеясь Ижысь Удмуртской ульчаысь юртын луэм учыр. Туннэ нуналлы нырысетӥ куинь подъездъёсын улӥсьёс квартираосазы берытскизы. Туэ мытэм ужъёс — со нимысьтыз саклык ужбергатон удыслы. Интыысь кивалтӥсьёсты дышетонлы. Вераськом али университет компетенци сярысь. Инвесторъёслы нимысьтыз кылдытэм сайт. Туризм но спорт ӧръёсысь ужрадъёсты быдэс Россиын но кунгож сьӧрын тодмамон лэсьтон. Ваньмыз та уж азьланьтэмын луоз вуоно арын но. Нош нимысьтыз удмуртлыкен герӟаськем улон сярысь верано ке, валтӥсез, малпасько, со котьку сямен удмурт кылэз дышетонэн герӟаськем юан. Со али но лэчыт сылэ шуимы ке, ум янгышалэ. Пичи Кенешлэн та ар понна берпуметӥ пумиськоназ удмурт кылэз дышетонъя юан одӥгез валтӥсез вал. Со нырысь ик учебникъёсын герӟаськемын. Федерал перечне пыртэмын ӧвӧл бере, дышетӥсьёс котькуд чаклан-эскеронъёс дыръя соосты ватоно луо. Али кадь секыт мыным потэ ӧй вал ноку но. Одӥг ласянь вань президентэн ик юнматэмын стратегия государственной национальной политики, тӥ сое кылӥды, да, 2025-тӥ арозь. Отын нимысьтыз шуэмын, дышетон система кулэ йӧскалык кылъёсты утьыны, азинтыны. Но вот мукет ласянь, ку дасям учебникъёсты но федеральный перечене уг пырто, а законъя школа кутыны уг быгаты, если переченын ӧвӧл, а стандартэз быдэстоно, тоже учебный планэз быдэстоно, то есть прокуратура со понна наказывать каре директоръёсты. Ужаны, конечно, директоръёслы но, дышетӥсьёслы но, ну и милем но со ласянь туж шуг. Югдур туннэ но воштӥськемын ӧвӧл. Улосъёсын прокуратураен ортчытэм эскеронъёс бере йылпумъянъёсын гожтэмын: дышетонъя Россия министерство аслэсьтыз ужзэ кулэезъя уг быдэсты, вераз милемлы Татьяна Ишматова. Арлы йылпумъянъёс лэсьтоно ке, нимысьтыз висъяно удмурт центр кылдытонэз. Та юанэз Удмурт Кенеш Элькун тӧроен нырысетӥ пумиськоназ ӝутӥз. Пумиськон вал кӧснуналэ. Арнянуналэ Александр Бречалов театрлэн юртаз вуылӥз. Чурыт йылпумъян лэсьтэмын вал вордӥськонэ, аппарат кенешонын. Очевидно было, если мы хотим эксплуатировать их долго, то нужно их менять, капитальное строительство. Зачем мы отремонтировали фасад и часть, чуть-чуть маленький кусочек здания? Я логику не могу понять. Слушайте, там же придётся всё, мы его будем делать. Я встречался с Удмурт Кенеш, их просьба, значит, по центру удмуртской культуры, она совершенно справедлива, объективна. Ар пумозь трос пумиськонъёс вал удмурт центр кылдытон пумысен. Соин но 100 процентлы оскон вань, центр луоз. Одно вераны кулэ удмурт театрлэн кема дыр ӵоже вордскыны курадӟем ӵектосэз сярысь. Татын табере пичи сцена вылын но спектакльёс возьмато. Мукетыз озьы ик кема дыр ӵоже малпам, но туэ вормем уж — со йӧскалык кадръёсъя резерв. Нырысь ортчытэм собеседование 27 адями пыриськиз, соос пӧлын туж тодмо адямиос. Ӧжыт ӧй вал котырес лыдпусъёсты пусъён мугъёс но. Южтолэзе 70 арессэ пусйиз Михаил Ворончихин. 80 арес тырмиз Леонид Романовлы но Вениамин Ившинлы. Туэ 25-тӥзэ ортчытӥзы «Шундыкар» лагерез. 2 минут куспын, валамон, ваньзэ уд но вера. Но оглом йылпумъян лэсьтоно ке, кошкись ар бусь-тыр вал шумпоттӥсь, бӧрдӟытӥсь, азьланезлы оскон сётӥсь иворъёсын. Нимысьтыз висъяме потэ. Та ар куспын иворъёс программаын удмуртлыкен герӟаськем пӧртэм пумо юанъёс ӝутӥськизы. Кылсярысь, со удмурт книгаосты печатлан но соосын вузкарон. Светлана Вахрушева ужпумен потӥз, малы соосты уг лу басьтыны, кылсярысь, бадӟым вузкаронниосысь. Малы ӧвӧл удмурт кино, таӵе пуштросо но вераськон вал. Нырысетӥ классэ пиналъёсты гожтон нуналъёсы юанмы кылдӥз Кузебай Герд гимназияе но. Малы меда удмурт семьяосысь нылпиослы нимысьтыз кӧня ке киноинты кельтонтэм? Та туж ӧжытэз, тужгес тунсыко материалъёс пӧлысь. Но вераны кулэ, ӝутэм юанъёслы валэктонъёс ӧвӧл. Кызьы рос-прос валэктон ӧвӧл, луоз-а удмурт нылъёс пӧлын чеберай вожвылъяськон. Тодады вайытом та сюжетлэсь пуштроссэ. Тужгес чебер нылашез быръёнъя конкурс 90-тӥ аръёсы кылдӥз. Бӧрысь вожвылъяськонэз радъян борды мерлык басьтӥськиз. Дэмен огазеяськон трос аръёс ӵоже чебераез радъяз. Вожвылъяськонэз шоу карон понна трос кужымез но дырез жалятэк сётоно луылӥз. Аръёс ӵоже тыршем юнме ӧз ортчы, конкурслэн ӟечлыкез шӧдскымон будӥз. Пӧртэм бадӟым специалистъёсыз ӧтиськом вал ини. Ми огшоры гинэ люкаса, нылъёсыз ум поттӥське сцена вылэ. Ми соосын ужаськом, стилист ужа вал соосын, соосын хореографъёс ужало вал, вокалистъёс ужало вал, соос мед быгатозы быдэсак асьсэзыз возьматыны туж вылӥ уровенен. Анастасия Тутаева — «Мынам Удмуртие» телеканалысь тужгес егитэз ужась. Со ик элькунысь берпуметӥез чеберай шуим ке, ум янгышалэ. 2014-тӥ ар бере вожвылъяськон элькун инлыкен огпол но ӧз ни ортчытъяськы. Анастасия ӟеч сямез улӟытонлы ачиз но дурбасьтэ. Со огшоры гинэ шоу ӧвӧл. Бадӟым сцена вылэ потон, вожвылъяськонын вормон улонын астэ шедьтыны юрттэ. Юрттӥз кужым шедьтыны, тани со пичильтэ вал, театрлэн сцена вылаз, кылсярысь, уа, но берло мон бадӟымгес проектъёс борды басьтӥськыны быгатӥ, кужым шедьтӥ, аслым оскыны дыши, оскыны быгатӥ бере, тани та уже но лыктыны дӥсьтӥ ни, шуом. Элькун чеберай ӧвӧл, нош вожвылъяськон мылкыдъёс уг сияло. Пичи Пургалан тямыс ар ӵоже чеберлыкъя вожвылъяськон зэмос бадӟым ужрадозь будӥз. Чеберае пыриськон вылысь палэнысь нылашъёс но вазиськыло. Мукет ёросъёс кылыса, ми дорын конкурс ортче шуыса, соослэн но мылкыдзы вань ми дорын пыриськыны, но милям луонлыкмы сыӵе ӧй вал, малы ке шуоно ми быръиськом вал Пичи Пурга ёросысь нылашъёсты, таяз аре ми малпам Граховоысь нылашез пыртыны конкурсэ. Мон доры вазиськиз Дэбесысь нылаш, Набережные Челныысь жингыртылӥзы. Чеберай туннэ ортче Ижкарын но, «Мисс Эктоника» ним улсын. Отчы быдэс шаерысь нылашъёс пырисько ке но, вожвылъяськонлы элькун инлык сётыны шуг. «Мисс Эктоникалэн» аслаз шӧмыз, аслаз куронъёсыз, аслаз интыез. Мы стараемся внести в нашу обыденную жизнь какие-то новые, что-то новое, современное. В тот же момент не надо забывать про какие-то аутентичные вещи, с чего всё начиналось, и всякая вот эта вот удмуртская культура. То есть мы, получается, делаем современный клубный формат. То есть мы уходим от стереотипа проведения мероприятия на сцене ДК или там где-то ещё, а это всё дело мы переносим в клуб. Элькун вожвылъяськонэз улӟытыны кулэ, сое возьматэ калыклэн тунсыкъяськонэз но. Котькуд ужрадын залъёс тыр луо. Та вакыт дэмен огазеяськон толэзьлы быдэ Ижкарын бадӟым концертъёс радъя. Нош малы «Чеберай» борды выльысь уг басьтӥськы? Ужлэн секыт луэменыз яке дыр тырмымтэен? Но оло ӵапак та югдур умоен берытскыны быгатоз. Калык куронъёсты лыдэ басьтӥсьёс сюрозы но, элькун инлыкен «Чеберай» вожвылъяськон выльысь улӟоз. Саша Бикузин та сюжетэз лэсьтэм бере милям малпанмы кылдӥз. Оло нош «Мынам Удмуртиелэн» йӧскалык редакциез та ужрад борды но басьтӥськоз. Оло, басьтӥськоз но. Палэнысен милям редакцилэн ужез шоры учкиськод ке, со удмурт ужрадъёсты радъясь агентстволы кельшыны кутске ни. Сюжетъёс, программаос лэсьтон вискын удмурт журналистъёс вуо, кылсярысь, Бадӟым удмурт диктант ортчытыны. Нялтас тодады вайто, туэ со куатетӥзэ ортчиз. 100 балл люкамъёс ӧй вал, соин ӵош нырысьсэ 0 баллэн адями но висъяськиз. Диктант вуись аре но гожтом, со Кузебай Гердлэн юбилеезлы сӥземын луоз. Эшшо удмурт редакциысь журналистъёс вылазы басьтӥзы на «Элькуновидение» конкурсэз. Уг ни вера, та конкурс радиофондэз узырмытэ, выль нимъёсты усьтэ шуыса. Со ваньмызлы валамон кадь. Мукетыз шумпоттэ: журналистъёс вылазы чылкак выль ӧрен герӟаськем ужез басьто но вылӥ планка пукто. Соин арысь аре конкурс синэз но, пелез но шумпоттыны кутске. Та кылъёсты ик вераны луоз академической кырӟанъя «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» конкурс сярысь но. Вань та ужен ӵош ми вуттӥськом улыны но. Туэ монэн ӵош ужась куинь эшъёсылэн нылпиоссы нырысетӥ классэ мынӥзы. Нош Настя Тутаева но Петя Пушкин кышнояськизы. Будэтӥзы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын кылдэм паръёслэсь лыдзэс. Табере соос милям куать. Кезьыт тол нуналъёсы туж зол яркыт буёл пыртэм потэ. Озьы бере, тодамы ваём но выльысь шумпотом Пушкинъёс понна. Удмурт кырӟанэн капчи мылкыдын но кузь, паськыт но ӵошкыт улон сюрес сӥзён кырӟанэн пумитазы Лудорвай музейын ужасьёс егит кузпалъёсты. Озьы кулэ. Вашкалаосмы шуо вылэм: куинь нунал шудэм сиён куинь ар ӵоже тодэ ваёнъёсын мед улоз. Нош ми малпаськом, куинь ар со туж ӧжыт. Кызьы вунэтод егитъёслэсь «Тангыран» семья гур кылдытэмзэс, Пётр Пушкинлэсь нырысетӥ семья ужын пӧсям ву кисьтэмзэ? Уд вунэты. Вань мылкыдзэ сётыса сьӧд галоша сярысь кырӟанзэ но. Но Лудорвайын удмурт сюан ортчытон со огшоры гультыръяськон ӧвӧл. Со егит кузпалъёслэсь азьпала улонзэс вашкала йылолъёс пыр бакель карон луэ. Со ик вань йылол сямъёсъя Настяез дӥсян, синусьямлэсь яркыт пужыос сьӧры ватон, бӧрысь куала кузёен тодматскон, пӧраськыны быгатэмзэ возьматон. Соин но, дыр, Настямы шуак луиз, кыӵе нимын табере сюжетъёс улэ гожтӥськоз юанлэсь. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев. Ой, ой, сураськи ни мон тани. Ну, табере мон Анастасия Пушкина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анастасия Тутаева иворъёслы рос-прос тыро-пыдо сюжетъёс дасям сяна, «Огыр-бугыр» программалэн но одӥгез авторез луэ. Но ӵем дыръя валамон кадр сьӧрын. Туннэ тани ӧвӧл, со валтӥсь герой интыын. Кепырасько, сямыя мон кепырась бере, туж кепырасько, но асме возьматыны вырисько, карте бере сыӵе табере йӧно, уа. Нош картэз зэм но йӧно. Кин быгатысал быдэс шаермы тыр радио пыр нылашлы «Мыным бызёд-а?» юан сётыны. Нош со ӵап озьы ик вал. Вероника Ваулина «Эктоника» программаын эфирын, Настя куно, нош Пётр Пушкин телефон пыр меӵак эфирын. И со сыӵе луиз шуак, и Настялы но со луиз шуак, анай-атайёссы кылзӥсько вал со радиоез, и эфир бере соослэн сыӵе вал звонить каро эмоциос: «Настя, тон бызиськод-а, мар-а, Настя, бызиськод-а, мар-а?» Мон ӧй вера ук, уг тодӥськы ай. И сыӵе вал, зэм но луиз шуак соослэн, и мон малпасько, озьы ик кулэ луыны, и шуд но яратон быдэс улон озьы мед луозы. Озьы ик мед луоз, но егит кузпалэз, быдэс шаермы тодмо радиоведущиез, «Эктоника» радиопрограммаын «Радиомания» фестивальын зарни микрофон утэм адямиез ми кема гинэ асьме микрофон азямы кыскыны вырим. Мон учки со шоры, мынам малы ке но йырам сыӵе, кызьы шуо, тани ӵучез переклинило, и мон сразу малпай: та луоз мынам кышное. Кышноен, пе, ужаны одӥг интыын. Шумпотӥсько та шумприч, мусо, ужзэс яратӥсь но ужаны быгатӥсь егитъёс понна. Дырмы трос ӧз кыльы ни, нош вераны кулэ на тани мар сярысь. Вуоно арысен йӧскалык редакциын бадӟымесь, оло нош уз луы, но шӧдскымон воштӥськонъёс чакламын. 2018-тӥ арын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын куд-ог воштӥськонъёс одно ик луозы, телеканал сярысь ке верано, кылсярысь, уно аръёс ӵоже куд-ог проектъёсмы эфире пото ини, шуом, «Малы ке шуоно» программа, «Чечым» программа, туннэ нуналлы милям сыӵе решение кутэмын та программаосты ворсаны, но сюлмаськыны кулэ ӧвӧл, та программаос интые одно ик кылдытӥськемын луозы выльёсыз, сыӵе ик тунсыко, аспӧртэмлыко программаос. Нош радио сярысь ке верано, татын, тодӥськоды, шутэтскон нуналъёсы милям трос гинэ авторский программаосмы пото. Пӧртэм ужпумъёсъя, соос озьы ик выльдэмын луозы пуштроссы ласянь. Туннэ нуналлы сюлмаськытӥсь, туннэ нуналлэн куронъёсызъя тупамонгес лэсьтэмын луозы, и ог куать-сизьым программаос пуштроссэс радиоын озьы ик воштозы. Но объёмъёс сярысь ке верано, сюлмаськыны кулэ ӧвӧл, радио но, телевидение но кызьы потылӥзы программаос, озьы ик потылозы, программаослэн, удмурт программаослэн дырзы ӧжытгес уз лу. Зэм но, «Малы ке шуоно» программа но туннэ берпуметӥзэ эфире потэ. Ми кема аръёс ӵоже тодматӥмы тӥледыз туж пӧртэм адямиосын, быгатэммыя тыршимы ӝутыны лэчыт но вӧсь юанъёсты. Та аръёс ӵоже кӧня ке пол воштӥськиз программалэн пуштросэз но, сое нуисьёсыз но. Но котькыӵе кутскем ужлэн вань пумыз. «Малы ке шуоно» программа понна со 2017-тӥ ар. «Малы ке шуоно» программа интые эфире потоз мукетыз передача. Нимзэ али ум на вералэ, пуштроссэ но ум усьтэ. Но туж но туж тыршом, со тӥ понна тунсыко мед луоз шуыса. Табере ваньмыз. Умойзэ гинэ малпаса, выжом выль аре. Нош выль арын ини выль кужымен, капчи мылкыдын басьтӥськом выль ужъёс борды но одно соосты вормом. Ӟеч луэ.